Bonjour à toutes et à tous, aujourd'hui on va apprendre à ajouter un titre sur GoPro Studio. Une fois arrivé à la deuxième étape, on va dans titre en haut à gauche, on le place sur notre timeline, on peut le déplacer où on veut, mais moi je vais le placer au début du clip. On peut aussi le déplacer où on le souhaite sur l'écran, pour ça il suffit de cliquer dessus, et pour changer le texte, ça va se passer dans les réglages de droite. Tout d'abord dans ces réglages, on peut donc changer le texte, moi je vais écrire Under the Wave, ensuite on peut choisir le type de police, on peut choisir sa taille en allant dans Front Side, sa couleur dans Front Color, la couleur de son contour dans Outline, et si on le souhaite, la couleur d'un arrière-plan en cochant Back Plate Opacity. Mais les réglages ne s'arrêtent pas là, en effet, vous pouvez mettre plus ou moins d'opacité, vous pouvez mettre un effet de fondu en entrée et en sortie de votre titre, vous pouvez augmenter l'espace entre les lettres en jouant avec la jauge de Kerning, vous pouvez en jouant avec Baseline augmenter ou diminuer l'espace entre une ligne dessus et une ligne du dessous, et enfin vous pouvez déplacer votre texte à l'horizontale grâce à Parallax. Mais bon, je vous conseille quand même de le faire directement en le déplaçant le texte grâce à votre souris. Voilà, pour augmenter ou diminuer la durée de votre texte, il suffit de se placer à la fin de celui-ci, et dès que le petit logo avec deux flèches apparaît, le déplacer vers la droite ou vers la gauche à l'aide de votre souris. Voilà, donc c'est tout pour ce tutoriel, on se retrouve la prochaine fois, salut! Toutes mes vidéos sont bien rangées sur mon site internet goprotuto.wordpress.com. Mais si tu préfères Facebook, t'inquiète pas, j'y suis aussi. Tous les liens sont dans la description de la vidéo. Allez, bisous!